Nalunaarasuartaateqarnermi namminersortunngorsaasoqassaaq. Qaquguli internetsimik mobilinillu attaveqaatit namminersortunit tuniniarneqarsinnaalernissaat oqartussanit maannamut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Namminersortunngorsaasoqassaaq, qaquguli tamanna pissanersoq nalunarallarpoq. Pilersaaritaareersoq tassa orninniarneqarpoq taanna. Tele-Post kisermaasilluni internetsimik oqarasuaatillu attaveqaataanik tuniniaasuuvoq. Taamaallaalli internetsinut liinerngeqanngitsunut kisermaasisuunani. Naalakkersuisut isumaqarput namminersortunngorsaaneq piviusunngussappat akit aamma akikillineqassasut. Sumiiffiit maani peqarpugut, namminersortunngorsarsinnaasut, taava akit sunnerneqarnerisigut aamma suliffeqarfinni immaqa atuisunullu pitsaasuusinnaanerat, tassa taanna uani alloriarfik siullertut taanna orninniarneqarpoq. Nunaqarfiit illoqarfiillu ikinnerpaamik 56.000-init najugaqarfigineqartut attaveqaatitigut assigiimmik atugaqalersinnaanngitsut Naalakkersuisup oqaatigaa. Kisianni sumiiffiit ilaqarput akitigut pitsanngorsaavigisinnaasugut atuisunut immaqaluunniit aamma suliffeqarfinni. Tassa taannaavoq uani aallaqqaammut alloriarneq siullertut taasinnaasarput. Nalunaarasuartaateqarnerup namminersortunngorsarneqarnissaa qaqugu pissanersoq suli akiuminaatinneqarpoq. Tassa namminersortunngorsaarusorpusuppusi, kisianni oqarsinnaanasi qaqugu? Tassa uani namminersortunngorsaanit taanna siulleq qularnaareerpoq, taanna aalajangerneqarpoq. Taavalu maani suliassartaa atuutilernissaanut isumannaarniarneqarpoq. Kisiannili uani utaqqivara Telep oqariartornissaa aana piffissaq nutaaq, tassa taanna noqitassarput, taamaammat tassa tassaniippugut maani. Namminersortunngorsaasoqassappat pissutsit maannamiit ajornerulissanngitsut qularnaarniarneqarpoq. Misitsivinerit tassa taakku ugguuna pingaaruteqarput, qularnaatsammagit sineriak tamaat eqqarsaatigalugu pilersorneqarneq ajornerulissanngimmat.